Iwui aming Zingshojon Vara. Jonjon Vara da hoi Tangkhulnaobingna. I Fulingwui einane. Fuling Ato. Praise and worship laa akha. Let there be love shared among us. Let there be love in our eyes. Nama shai klen tum. Laa chi first ishāvāna laa chi tamsei woi re. Guitar akha ne. Chieina, I think, iwui mirinli laa china first tamkakhui laane. Music tamsere. Of course, music. Iwui favorite beverage hi cold coffee. Kachungkha leikha cold coffee. Iwui favorite food, ishāvāna hāngkhami kashak kazā china zāphāmeithui iwui vangva. Example akha hāngsa jiakhava, haohar salad kasā chi, chi shepphai. That's one of my favorite. I class kachida, class 8 kāleilaga ishāvāna Yamaha wui guitar akha, acoustic akha iwui birthday li lomi. I think iwui mirinli china first samphang sāhaokida china thāda excite kasā ringkaphā chi thāda china first sangsai. Iwui favorite movie hi Bollywood ka Hollywood? Hollywood. Hollywood hi Transporter. Iva action kathā yangngai. Thāda teokha rough kasā. Jason Statham. Awui movie bing thāda yangngai sir. Bollywood li jiakhava arui arui shokda khalei Lion da akha. Kathar shokda khalei chi mathālei chi. Inspire sāi movie chi. I superpower samphangsi jiva, time traveler sāngaiye. Achālakha atam eina if atam chi kathāda okthuisākhala. Mikumo moreili kathāda zang. Thāda history nao chi kateokha thāda athum mei seng sāngai. Atam chi. Mirinli sāngailaga masākathei tarākha lei, kha akha hānglu jiakhava, thāda, shanao akhana nimlāk eina khamatui. Thāda, soft spoken kaji iwuili maleimana wo. Chithāwui quality ya. Chieina, ishi momna matuilaga, tui khamatuila saimeida matuilu da, ili thāda kakharar ngavai. Kha, I can't help it, you know. Ila sāngaina jiakha masātheimana. Iwui vangva least favorite subject hi khani, maths eina science. China tālapai. Chiya nganuilakha langzan longai, upai maleimana. Compliment tarākha samphange. Thāda laa kasā mi akha sāhaokida ya, encourage kasā, wuishong einala. Kha thāda ina mamalailāk kaji akha compliment akha, ishi momna nganuilakha, you know, like, whenever I go up to the stage and perform something, ishi momna, "Ah, na kazingraona theikaiye, na mathāmana, mathānai," da kahāng chi. That's the best compliment, I should say. Mi kathum hānglu jikshi chiya, rimeithuida ishāvāli ngasopamlaga phasāngarumngai. Khiwuivang khala jila ini thāda pakta ngasopam maleimana. Chieina, and ava thāda khararchan history tarākha thei. Chieina ali ngasopamlaga phasāngarumngai. Kakhane ari avā kharar muivā. Ali ngasopamlaga ali question kachungkha ngahānngai. Ithumwui history, ithumwui arui arui situation issue leida khalei, whatever thāda ya, ningli tarākha thāda zangda khalei chi ngahānngaisera ali. Kakathuma chi, awo Suisāli. Awo Suisālila ngasopamngai. A hi thangmeilāk kahai mina da hāngai. Kayā thangmei khalei kaji chi thāda phasāngarumlaga thāda ashik thumli thāda khararchan chi mei seng sāngai. Nickname tarākha lei. Hāngda si chiva makuprarra. I nganuilakha ishāvāna Namek, La Pola. Chieina ishāvānava German phi hoi ili ya. Advice kachungkha mingaiye. Laa kasāwui, thāda career eina rāhaokida ya, mirin ringrāhaokida. Kha thāda wuklungli, kala ningli thāda sākhangaiwui, ya, laa sākhangaiwui thāda, kahāngkha burning desire chi thāda leingasakngaishone. Chi flame chi thāda leino, like, nawui wuklungli thāda burn sāda khalei chi, chi thāda ikhalattana ya, akhalattana thāda allow sālaga, thāda chuingasakshonlaga, you know, he or she should, you know, like, keep on moving forward. Laa hila thāda arava chungnāhaire artist thāda laa sākathei, kha thāda nawui own genre phākhuilaga chili thāda improvise sālaga ya, thāda thangkachida thāda mathākhavai improvement wui vang ya, thāda practice rano, there are a lot of, you know, like, throat practice. Kashak kazāla maintain sāngasakngaiye. Kala khamang kazā, nisha, hikathāli involve masāla thāda mathālāk eina phasālila care khuilaga ya. Exercise, vocal exercise michinglaga thāda zatlāngasakngaiye. That's one of my advice. Phone mazingkapam theimane, aruihonva. Lover, kala mataimeikapta music. Hi kathum hina iwui vang. Puppy. I love puppies. Adam Levine. Ali sāngarumngaire. He's so hot, you know. Up on a stage. Thuikahai, chi thuikahaine. Chi chi. Thāda atam kachida, thāda atamna ngachei maman, rā maman, kha laa chi thāda, you know, iwui ningli laa chi leishon chi. So, iwui laa sākahai ngachaili, I think that's one of my favorite. Hometown wui mirinli miss sāmeithui kaji hi hānglu jiakhava, iva nganuina ramwui eina thāda ngapākhaokida, chiakha childhood life hi thāda enjoy masāmane, kateiwui thāda chang. Kha ina phaningungching kaji, kala aruila thāda enjoy sāching kaji, thāda kitchen li pamlaga, meiphung lemli thāda ya, awuibingli ngasopamlaga thāda athumwui khararchan kathā, haolā kathā, thāda sāchikthei, hāngchikthei hi thāda iva ningchānglāke. I would love to visit Japan. Iva phaningungne jiva chi. I think I texted Ahor Vishum. Coffee. Your favorite band va so far? Soulmate from Shillong. Favorite solo artist? I think I'll go for Christina Aguilera. Favorite song? Mariah Carey wui Hero. There's a hero. Jiva chi. Master tāngai jiva piano. Piano hi mathālāk eina groom sāngai, if I have the chance. Purple, blue. I think basketball. Basketball va thāda khangareo langreo ila marakli ya. Iwui hobby va, I love cooking. Cooking in the kitchen with my mom and phone li games ngareo khanganao, apps kathar download kasā, kala thāda The Voice kathā yangkhanganao. Tangkhulwui laa kasānao akha sāhaokida lāngsola maningne kha thāda opportunity hi thāda kachungkha samphanga da hāngngai. Laa kasā eina kha yaokakhui ram, kala even cities thāda apam ngatei ngateida thāda, you know, Tangkhulnaova ngatom theina da apong akhali thāda ithum laa sāhaokida ithumli invite kasā thāda ya. Hi thāda zatnālāke ithum Tangkhulnao hi ringphāne. Challenges va kachungkha lei. Compare la sāngai, Nagaland kathā athumwui laa kasā mibing kathā lei jiakhava financially thāda stable sāhaokida, athumna sākhangai, ya, mangāla vāmei kharao, athumna opportunity la mathāmeihao, ithum Tangkhulnaobing, Manipur mibingli compare sāakhava ithumva thāda ngazanlāka da hāngngai. Even studio kathā hira thāda mathālāk eina standard kachungkahaiwui thāda studio kathāra, chikathā studio lira thāda, you know, laa recording masārarmana. Kala chikathā studio la set up masārarmana. Kha hithāwui chiwui vang eina thāda ithum ngazanmei kajiva maninglaga thāda ithumwui vang chi advantage akha, challenges akha ngasāya. Tangkhulnao, Tangkhul laa kasā hila kapai maningmana, miwui thāda khamashat, thāda ngkhunda ngai, yuikashi, yangkashi la tarākha samphanga. Kha thāda, you know, what I used to do is that, thāda athumna chithāda hāngsālala iva ning mateomana, iwui vangva thāda challenges akhana da khui iva. Ning hakkhuilaga thāda, you know, that's how I move on. Laa sālaga nawui mirin semkhuira kaji hi challenges akhana hila. Khiwuivang khala jila, kathei kacham mirinli ringhaokida, mathālāk eina thāda sākhangai, vākhangaila masākhuirarmana. Kha thāda opportunity na teowa kaji vang maningmana, kha thāda atamna thotna khangachei athishurda thāda changes va rāralapai da iwui thāda expectation khanga lei. Leikashiya Tangkhulnaobing, atam kachida nathumna iwui khangazan kayā leisālala nathumna katommi ching, support sāmi ching kajiva ningshi, nathumli ningshong eina. I rather say, I don't know how to thank the good people like you all, your fans bing. Atam kachida support sāmi chinglu kaji hāngngai. Kala naowui kapta Tangkhulnaobing atam kachida katommi ngarok chingsa, kala leishi ngarok chingsa, ithum khangazan kachungkha kayā leisālala pheomilu. Kala nathumna ithumli advice mikhangai, kala ya, leikha, thāda Facebook, kala iwui page, ithumna khuilu chi, inbox da sāmilu. Ithumna khuikapai chi ithumna khuira. Thank you so much. Hikathā interesting sālāk kahai interview yangngai khava, azing hi click sāmilu.